Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит: Башкортостан Ареспублика Ахада Радий Хабиров иҿцәажәара. Иҳаҩсыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит. Амҩаду хада аганқәа рҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргоит, уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Даҽаџьара ииашәымган шәҳазҿлымҳаз еснагь. Иаҳхысыз амчыбжь беиан хҭысла. Аԥсныҟа иааит Башкортостан Ареспублика Ахада Радий Хабиров зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Ҩ-республикак рыбжьара анапы рыҵаҩын аиқәшаҳаҭрақәа, имҩаԥган аиԥыларақәа жәпакы. Иара убасгьы иаҳхысыз амчыбжь азы имҩаԥган Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Иҳаҩсыз ашықәс абиуџьет алҵшәақәа аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы еихшьаалан. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит иааркьаҿны. Хәажәкыра мза 30 рзы Ареспублика Башкортостан Ахада Радий Хабиров официалтә визитла Аԥсны даҭааит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿ Башкортостан асасцәа дырԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Хәажәкыра мза 31 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Башкортостан Ахада Радий Хабирови ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амцан. Иара убасгьы имҩаԥган Аслан Бжьаниеи Радий Хабирови реиԥылара. Анапы рыҵаҩын аиқәшаҳаҭрақәа. Поездка, которая состоялась в Башкортостан в прошлом году, она носила очень интересный характер в информативном плане. Республика развивается динамично, есть на что посмотреть, есть чему научиться, есть что перенять. Наши народы связывают давнишние дружеские отношения, они проверены временем. И, конечно же, будет правильно, я считаю, если мы эти отношения наполним ещё большим новым содержанием, придадим им импульс. Мы заинтересованы в реализации совместных проектов в туризме, в сфере туризма, в сфере сельского хозяйства, в увеличении товарооборота. И если не будет такого уровня встреч, таких контактов, всё останется так, как было. Поэтому эти встречи и проходят, и они обязательно дадут положительный результат. Я в это верю. Ареспублика Башкортостан ахәаахәҭра, економикатәи, аинвестициатәи лшарақәа ирызкыз аӡыргара мҩаԥган иара убри аҽны Аҟәа. Аиԥылара иалахәын атәыла анапхгара, Жәлар Реизара адепутатцәа, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, абизнес еилазаара ахаҭарнакцәа. Башкортостантәи аделегациа официалтә визитла Аԥсны рыҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны аиԥыларақәа мҩаԥган Жәлар Реизареи аҵара аминистрреи рҟны. В Абхазии с глубоким уважением относятся к Республике Башкортостан. Нас связывают давние, очень тёплые связи и доверительные отношения. В Абхазии хорошо помнят те послевоенные времена и тех, кто первыми, одними из первых протянул руку помощи нашей республике. И мы это очень ценим и никогда не забываем и не забудем. Сегодня, благо, наступили мирные времена, мы начинаем развивать наши связи дальнейшие. Подтверждением дополнительным этому служит визит максимально представительной делегации из вашей республики, нашей солнечной Абхазии. Мы очень рады нашей сегодняшней встрече. Я уверен в том, что и наше парламентское измерение поможет укреплять взаимоотношения между нами. Иара убасгьы Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган илыдылкылеит Башкортостан аделегациа ахаҭарнакцәа. Ирзааҭгылан аекономикатә еимадара азҵаарақәа жәпакы. Жәлар Реизара жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи аимадарақәеи ҳџьынџьуаа рымадаразы аилаки аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рзы аилаки инеиҵыху аилатәара еицымҩаԥыргеит хәажәкырамза 28 рзы. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәбеи, иара убас адепутатцәа реиҳараҩык. Аилатәара азкын Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза Аҟәа Урыстәылатәи аиуристтә хаҿала аиҭашьақәыргыларазы Аԥсны аиҳабыреи Урыстәылеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра апроект алацәажәара. Аилатәара иалахәыз ари апроект хәҭа-хәҭала иазааҭгылеит. Адепутатцәа ари аиқәшаҳаҭра апроекти иара убас иахәҭоу анормативтә зинтә актқәеи рзырхиара аус ҳаԥхьаҟагьы рхы аладырхәлоит. Хәажәкырамза 28 рзы имҩаԥган аиҳабыра реилазаара аилатәара. Ҵыԥхтәи ашықәс аҳәынҭқарратә биуџьет инацны инагӡоуп 398 миллион мааҭ рыла. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Агәабзиарахьчара аминистрра иазоужьын миллиардк рҟынӡа аԥара. Ичмазаҩханы ирыдҵаалаз 68-ҩык ацхыраара рыҭан, 100 миллионк инарыцны аԥара рзоужьын. Необходимо отметить, что и за много лет 2022 год впервые достиг уровня относительного исполнения бюджета, превышающий 110% по доходам исполнения, и достиг более 8 миллиардов рублей. Собственные доходы поступили в объёме 4,9, и это можно свидетельствовать о том, что всё превышение над предусмотренными значениями — это поступление собственных доходов. Раԥхьатәи аԥсуа медицинатә форум амҩаԥгара азгәаҭоуп мшаԥымза 24 рзы. Уи еиҿыркаауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи ареабилитологцәа рассоциациеи Урыстәылатәи амедицинатә еилазаареи. Афорум аҵхантәаҩцәа раҳасабала иқәгылоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи Урыстәыла амедицинатә еилазаара аиҳабы Евгени Ачкасови. Амедицинатә форум аиҿкаара иацу аусмҩаԥгатәқәа ирызкны агәабзиарахьчара аминистрраҿы аилацәажәара мҩаԥган. Едуард Быҭәба излазгәеиҭаз ала, афорум ахықәкы хадақәа ируакуп агәабзиарахьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи, аус зуа аҳақьымцәеи, аекспертцәеи, аналитикцәеи, аиуристцәеи актуалра злоу азҵаатәқәа рылацәажәараз ҭыԥк аҿы реизакра. Убри инаҷыданы ахшыҩзышьҭра аҭахоит Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аҳақьымцәа русеицзура аҿиара. Хәажәкырамза 28 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа ҩба рӡыргара. Урҭ рызкуп аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз, харада ахара зыдҵаны ихдырҵәаз ҳтәыла ауааԥсыра. 30-тәи 50-тәи ашықәсқәа раан имҩаԥысуаз аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи аиқәырхара иазықәԥоз ҳполитикцәа, ҳинтеллигенциа. Аԥсни Башкортостани реимадара аперспективақәа, ҳаекономика арӷәӷәара амҩақәа. Башкортостан ахада Радий Хабиров ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Мы рады такому, дорогому гостю. Наши люди помнят послевоенные тяжёлые годы, как наша республика помогала нам. Вы впервые в Абхазии, какие впечатления? Знаете, в Абхазии действительно впервые. Я буквально в своё время, в 90-е годы, скажем так, пролётом был. И, ну, поэтому у меня совершенно новые, свежие впечатления. Но вы знаете, что из приятного, всё-таки мы понимаем, что Абхазия прошла очень тяжёлый путь к становлению своей независимости, к своему определению своего собственного пути. Была тяжёлая разрушительная война. И я, конечно, ожидал увидеть, что здесь нету инвестиций, нет возрождения курортной деятельности. Но с удовольствием мы вчера вот проехали по Гаграм, мы проехали по побережью, мы посмотрели Сухуми, мы посмотрели ряд прибрежных участков, где мы видим, что тут и там уже начинает возрождаться то, что мы называем туриндустрией. Это очень важно. Первое впечатление даже, когда мы выехали на основную трассу, дорога отличная, ведутся работы по её освещению, что очень немаловажно, придорожная территория прибрана. Поэтому это говорит о том, что в республике порядок, и самое главное, что оживает, скажем так, бизнес-деятельность. Вот это, мне кажется, самое главное. Поэтому мы с большим удовольствием смотрим, потому что чем больше будет предложений, чем больше будет новых современных отелей, глэмпингов и других туристических объектов, наши туристы сюда приедут. На ваш взгляд, что не хватает для серьёзного экономического? Я думаю, что вот здесь же, понимаете, у каждой территории, наверное, своё предназначение, своя судьба в некотором смысле. Совершенно точно, что территория Абхазии — это не территория для формирования каких-то нефтехимических заводов, как, например, в Башкортостане, или других объектов. Это территория рекреации, это территория, где люди, жители Российской Федерации, других стран могут поправить здоровье, отдохнуть. И вот, мне кажется, это самое главное. Поэтому мне кажется, что вот чего не хватает, самое главное, это дальнейшее развитие, поэтапное, как это сейчас мы видим, развитие объектов инфраструктуры. А инфраструктура — это не только глэмпинги и, соответственно, гостиницы. Это безопасность, это хорошая комфортная среда, это нормальные дороги, это ухоженная территория, пространство. Мне кажется, вот в этой части мы видим движение республики, движение руководства в этом направлении. Мне кажется, вот несколько лет здесь существенно изменится ситуация. Перспективы абхазо-башкирских отношений. Вот, как я это говорю, мы же приехали сюда, сами должны посмотреть, прежде чем мы что-то будем предлагать нашим людям. Поэтому, мне кажется, перспектива — это увеличение существенное туристического потока. Мы должны открыть Абхазию для наших туристов. Конечно, за период, за бывший СССР и Российской Федерации многие сюда приезжали и знают, что это такое. Но вот мы хотим массово открыть. Мы хотим ряд наших программ поддержки выездного туризма направить, в том числе на поддержку вот потока туристов сюда, в Абхазию. Нам очень интересно те предложения, которые ваше Министерство просвещения сделало нашему Министерству образования в части возможного летнего отдыха наших детей. Поэтому вот мы сейчас эту программу начнём отрабатывать. Вот Министерство сельского хозяйства проводит свои консультации. Это обмен, прежде всего, продуктами сельхозпродукции. Мне кажется, вот шаг за шагом нужно, потенциал для товарооборота совершенно точно имеется. Спасибо большое. Спасибо большое. Ааԥын ашәаԥыџьаԥ рымҽхак андырҭбаауа аамҭазы амҩадуқәа ирԥынгылоу аҵлақәа амашьына рныҟәцаҩ илаԥш ҳәаа ԥнакуеит. Уи амашәыр ахылҿиаар алшоит. Ианаамҭоу аҵлақәа рымахәқәа хҵәатәуп, ачықьрақәеи абардрақәеи рыцқьатәуп. Абри имариам аус нарыгӡоит Аԥсны мҩаргылара аусбарҭа аусзуҩцәа. Амҩаду хада Ешыра ахаҵәиирҭақәа рҿы уажәшьҭа амҩа каххаа иубоит. Амашьына ԥсҟы зку дарманшәалоит, акызаҵәык шәныҟәашәа шәмырццакын. Сима Аргәынԥҳа лыблала илбеит Аԥсны мҩаргылара аусбарҭа аусзуҩцәа рџьабаа алҵшәа. Ашәаԥыџьаԥ аиаҵәахара иалагаанӡа амахәқәеи ачықьқәеи рҭыԥ иқәҵатәуп, еиҳарак амҩа иаԥырхаго, арԥшӡарада ашәарҭадара иацкуп уи. Аԥсны амҩаргылара аусбарҭа аусзуҩцәа ари ашықәс ҳанҭалаз инаркны аусурақәа нап адыркит, идрыцқьахьеит Гәымсҭатәи ацҳа инаркны Аҟәа араион ахьынҵәо аҟынӡа. Ари ахҵәахазы аҭакԥхықәра зду агәыԥ Аацы-абжьаларҭанӡа инаӡарц ргәы иҭоуп. Аӡы алалаанӡа абри олеандра ҳәа нас ашьапыҵак иԥаҳҟеит, аха нас аӡы аналалак ирыцҳахоит, иҩар ауеит. Уи нас иахылиаауеит, иара шықәсыкала почти метрак аҟара иахылиаауеит. Иԥшӡаӡа, нас еилыхны егьины ҳаҽакала иҟалоит. Мамзар иахьыжәжәараӡа еилҩааны ари шаҟа шықәса уаҩ даламкьысӡа дцеит. Иара амҩагьы аԥырхаган. Амҩагьы аԥырхаган. Амҩахь икылсны иҟақәаз рацәан. Уажәы ижәбоит, икаххаа иаатит амҩагьы. Зегьы еицырдыруеит ари аҭыԥ анхәа лыбз ҳәа. Аԥсны аиҳәаак еимыздо амҩа хадаҿы зегь реиҳа ишәарҭоу ҭыԥны иԥхьаӡоуп ари алакьҭа. Амардақәеи албарҭақәеи рыла ишьақәгылоу амҩаҿы ҩ-машьынак еивысны ианцо угәы ҭӡыӡаауеит, еиҳарак иандырццакуа. Аҭагылазаашьа иҵегьы идыруадаҩуан улаԥш ҳәаа аԥызкуаз аҵла амахәқәа. Уи ҳасаб азуны Аԥсны амҩаргылара иажәыз аҵлақәа ԥырҟеит, ирҿаҟәеит амҩа иаԥырхагаз амахәқәа, ачықьқәеи абардрақәеи идырхит. Иԥаҳамҟацо жәамнала акациақәа, урҭгьы ԥҟатәуп, аекологцәа ыҟан, иԥҟатәыз ҳдырбахьеит. Урҭ иԥҟатәу иаанхаз уигьы ԥаҳҟоит, уажә арахь ишыжәбо, уажәшьҭа икаҳауагьы егьыҟам, зегь ԥҟоуп, ирыцқьоуп. Ҳазхьымӡац ыҟоуп, аха хәыҷы-хәыҷла урҭгьы наҳагӡоит. Иаагәоуҭаратәы илашахеит, ахаҿра аԥсахеит, аҳаракыраҿы иҟоу абна аԥшӡарагьы ааԥшит. Раԥхьаӡа иргыланы уи агәахәара рнаҭеит амашьынаныҟәцаҩцәа. Еидыркыло амахәқәа ракәзар, иаразнак иқәганы иргоит амашьынаныҟәцаҩцәа ирԥырхагамхарц азы, аха рус еиҵанархоит амҩа иаважьу ҵыхәаԥҵәара змам абзазаратә гәамсам. Мышкы иалагӡаны 30, 40 ааҵәа еизыргоит. Ухаҿы иузаагом уи зегьы ииасуа амашьынақәа рҟынтә ишкарыжьуа. Амҩаҿы агәамҭаԥсарҭақәа шгылоугьы, уахь иназго рхыԥхьаӡара маҷуп. Иаҳарак нас ҳазмыхәо абри шәара шәхаҭагьы ижәбоит, абри амусор икарыжьуа амҩан, амҩа ишықәу аӡы ижәума, ачашә ифама, акоробка ҟьаҟьаӡа иршәны амҩаду ианрыжьлоит. Иҟәшәо наҟ уцеит, угьежьны уанаауа ушьҭахьҟа еиҭа икаԥсаны иубоит. Ԥсыхәа амазар, абри шәарҭ ишәҳәом, ҳарҭ иаҳҳәо уи егьалнадом, избоит ду. Абри ажәлар нас аԥсамҩа шәахьану хәыҷык аиашьыкқәа гылоуп, аиашьыкқәа гыламзар, ҽак уҳәап, аха ижәбоит, зехьынџьара 200-300 метр рыбжьа аиашьыкқәа гылоуп. Даангылан аиашьык инҭеиҵар, иԥхашьарам ҳәа сыҟоуп, сеидра уаҩы иифаз, ицәынхаз қьаадума, кулиокума, абри даара ихьанҭаны иҳамоуп. Виачеслав Аршба иажәақәа рыла, ари аҭагылазаашьа проблема дуны иҟоуп. Иагьа идрыцқьаргьы, уаҵәы дырҩегь икарыжьуеит, даҽа ӡбашьак аҭатәуп, иҳәоит иара. Ауаҩы иара ихы иара идырроуп ҳәа ари мчыла узидҵаӡом. Ҳҳәоит есқьынгьы, ҳҳәоит, аха хәыҷык ажәлар абзиара Анцәа ирзыҟаиҵаат, амҩа цқьаӡа ирбар, дара рзгьы ргәы иамыхәаӡо сеидру сыздырам, агәам катата, ауаҩы анхаҩы игәашә уанҭало, агәам катата иҟазар, наҟ анеира угәаԥхом, убри иаҩызоуп. Ҳадгьыл, иахьааиуа, асасцәа ахьааиуа, иԥшӡаӡа, ицқьаӡа ирбар, уаҩы игәы иамыхәо. Амҩаду иаԥну аҭыԥқәа ианаамҭоу ирыцқьалатәуп, уи иабзоураны амашьынақәа реиҿасра маҷхоит. Уи адагьы иааигәахоит аԥхынтәи асезон анаҩс, аиааира 30 шықәса ахыҵра аныҳәа ду, иаҳҭаауа асасцәа ҳаԥхамшьакәа иҳадаҳкыларц азы. Арҭ инарыгӡахьоу аусурақәа рнаҩсан ргәы иҭоуп ари амҩа ахҵәахаҿы иҟоу ацҳақәа зегьы рышәра. Гәымсҭа инаркны, Гәымсҭа уааӡаанӡагьы ижәбоит, амҩан иҟақәоуп, жәба ыҟоуп ацҳа хәыҷқәа. Нас уи Гәымсҭатәи, нас ара ҵаҟа уахьыналбаауа иҟоуп, ана аринок хәыҷы аҟынгьы иҟоуп, Новый Афон уалалаанӡа иҟоуп, уаналслак иҟоуп, нахьхьи Приморск иҟоуп. Нас ацҳа ду иара Ацытәигьы. Уи анаҩсан иҟазҵода? Уи анаҩс, нас уи уахь Гәдоуҭа аҟоуп, нас наҟ Гагра аҟоуп, урҭ нас, даҽа бригадак. Как же, урҭ бригадақәа уахь, даҽа бригада ауп. Ҳтәыла ахаҿра аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рымацара ирҭакԥхықәраӡам, дасу ихы дацклаԥшыроуп. Ацқьара ахьыҟоу иахьеилдырго акәӡам, агәамсам ахькармыжьуа ауп рҳәоит. Ҳгәыӷуеит ҳтәылауаа аринахыс ахдырра аадырԥшып ҳәа. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.